Паян Шупашкарти Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи Татьяна ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫине суйлӗҫ. Конкурс тепӗр ҫур сехетрен пуҫланать. Пирӗн республика чысне хӳтӗлекенсенчен пӗри Татьяна Соколова. Унпа ҫывӑхрах сюжетра паллаштаратпӑр. Инженер-строитель пулма хатӗрленекен Татьяна вӗренӳре кӑна мар, пур ӗҫре те хастар. Пултарулӑх конкурсне е спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнмалла хӗр-упраҫ нихӑҫан та хирӗҫлемен, яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн строительство факультетӗнче пӗлӳ илекенскер тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырать. Эпӗ «Кровь донора дарит жизнь» проектӑн членӗ. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ мӗн пӗчӗкренех донор пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш курсра е пӗрремӗш хут ҫак проект ҫинчен илтрӗм те ҫавӑнтах карӑм донор пулма. Пушӑ вӑхӑт пулсанах Таня бокс секцине васкать. Ку ман кӑмӑла каякан спорт, ҫавӑнпа ӑна суйларӑм, тет вӑл. Сцена пирки ӗмӗтленни те унӑн тӳрре тухнӑ. Нумай пулмасть Татьяна Раҫҫей чӑваш пики ӑмӑртура пултарулӑхне кӑтартнӑ. Халӗ акӑ университет чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекен Таньӑсен конкурсӗнче хӳтӗлет. Татьяна Соколова унта хутшӑнма пултарнинче ашшӗн тӳпи те пур. Хӗрачана ҫуралсан Наташа ят хурасшӑн пулнӑ. Эп ҫуралнӑ кӑрлач уйӑхӗн ҫырмулттӑмӗшӗнче, ҫавӑнпа та мана атте аннерен ыйтмасӑрах Таня тесе ят хурса пачӗ. Тата ӳссен тавтапуҫ тесе калать терӗ. Чӑнах та эп ӑна тем пысӑкӑш тавтапуҫ калас килет. Ман ӑна мӗншӗн тесен икӗ кун уяв вӑл питӗ лайӑх. Конкурссене хутшӑнни тавракурӑма анлӑлатма, ҫӗнӗ тус-юлташсем тупма пулӑшать. Унсӑр пуҫне хӗрсем сцена ҫинче хӑйсене тытма, ташлама вӗренеҫҫӗ, артист ӑсталӑхне алла илеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи Татьяна конкурс тӑваттӑмӗш хут иртет. Кӑҫал унта ултӑ хӗр хутшӑнать. Ҫӗнтерӗве алӑран вӗҫертес марччӗ. Ҫитес ҫул та Таньӑсем Шупашкара пухӑнасса шанатӑп, тет Татьяна Соколова. Чӑваш пикине эпир те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Наталья Егорова, Вадим Владимиров, Павел Ритков.